presenoldeb Christ, y sanctaidd un gerllaw. Dewch plagwch ger ei fron, mewn dwfn barchedig frawr. Di bechod yw efe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch ans mae presenoldeb Christ, y sanctaidd un gerllaw. Distewch ans gogoniant Christ ei Helo bawb a chroeso cynnes iawn i'r Oedfa. Tybed os gyda chi lun o enfus yn ffenest eich tŷ chi. Mae'n hardd iawn ac yn lliwgar iawn. Ac i ni'n gweld bod nifer fawr o bobl wedi gosod llun enfus yn ffenestri cartrefi yn ystod yr wythnosau diwetha. Ond, beth yn union yw enfus? Wel, dyma rhai o blant ysgolion Sul yr Ofalaeth i drafod y mater ymhellach. Croeso i'r Oedfa. Ond beth yw enfus? Sut mae enfus yn cael ei greu? Wel, mae'n eitha cymhleth, ond y ffordd orau i esbonio yw fel hyn. Rydym yn gweld enfus pan fod y glaw yn dechrau cilio a'r haul yn torri trwodd. Mae enfus yn ymddangos fel ffurf bwa amryliw. Caiff ei greu pan fod golau o fewn diferion o ddŵr yn cael ei adlewyrchu, ei blygu a'i wasgaru. Mae enfus yn ffenomenon optigol a meteoregol. Pawb yn deall? Ardderchog. Nid yw enfus wedi leoli mewn un lle, bod llawer wedi trio ddod o hyd i ddiwedd yr enfus a rhan hyd yn oed credu fod trysor yno. Ydych chi'n cofio sawl lliw sydd yn yr enfus? Wel, 7 wrth gwrs, ond ydych chi'n cofio enwau'r lliwiau? Coch, oren, melyn, gwyrdd, glas, indigo a fioled. Mae sawl ffordd o gofio'u lliwiau'r enfus. Meddyliwch am lythrennau cyntaf, pob lliw, a gwnewch frawddeg i fyny, rhywbeth fel caradog o'r mynydd gafodd gig i'w fwyta, neu clywch o mywyredd gweinidog gafeilodd i fawd. Un bod fel arfer yn gweld yr enfus yn yr awyr, rydyn yn gweld sawl enfus yn ffenestri cartrefi pobl heddi, oherwydd bod pawb am diolch i staff yr ysbytai am ei gwaith mawr yng nghanol y coronavirus. Oes enfus yn eich ffenest chi tybed, ond pam dewis gosod enfus, gallai pawb yn hawdd fod wedi dewis symbol arall. Symbol o obaith yw'r enfus. Mae'r enfus yn cael lle yn y Beibl, reit nôl yn y llyfr cyntau'r Beibl, sef llyfr Genesis. Dyma'r stori. Bang, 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 meddai sŵn y morthwl. Roedden nhw wan adeiladu cwch, cwch mawr iawn. Un digon mawr yw deulu gyd. Un digon mawr i achub dau o bob math o anifal pan fyddai'r glaw mawr yn dod. Roedd Duw yn drist iawn wrth meddwl am y byd. Roedd y bobl wedi bod yn ddrwg iawn. Pawb ond Noa. Roedd Noa dyn caredig ac yn ffrind i Dduw. Trefnodd Duw bod glaw mawr yn dod i'r byd mwyn golchi'r drwg i ffwrdd. Ond oherwydd bod Noa'n dda, fe fyddai e'n cael ei achub. Ar ôl cwpla adeiladu ei arch, dyma fe'n galw 2 o bob anifail i mewn ynddi. Roedd yr anifeiliaid yn gyffro i gyd. Pan roedd yr arch yn llawn, ceiodd Noa ar drws yr arch. Glatsh. A dechreuodd fwrw glaw tan bod bob mynydd mas o'r golwg. Doedd dim byd i'w weld, dim ond arch Noa. O'r diwedd, fe stopiodd y glaw ac fe dechreuodd y dŵr fynd i lawr. A daeth yr arch i orffwys o darn o dir. Agorodd nhw ar ffenest
ac anfon cigfran allan I weld os oedd y tir yn sych. Nid oedd dim tir sych iddo lanio. Ar ôl tipyn, anfonodd y nywag golomen allan. Daeth y glomen ôl a deilen yn ei cheg, a dechreuodd pawb weiddi hwrre. Sychodd y ddeiar. Galwodd Duw ar Noa a dweud, fe gei di ddod allan o'r arch nawr, mae e'n ddiogel. Paid â phoeni, bydd byth glaw fel hwnna eto. Rwy'n addo I ti. Edrych, rwy wedi peinto enfys yn yr awyr, fel arwydd na I byth anghofio. Cydganwn yr emyn nesaf. Dwy law yn erfyn sydd yn y darlun wrth ymyl fy ngwely I, bob bore a nos mae'r weddi'n un glos mi wn erna chlywaf hi. Gweddiwn. Arglwydd Iesu, yr wyt ti wedi'n galw I deulu arbennig iawn, deulu o bobl sy'n cael ein galw yn blant I ti. Helpa ni I dyfu ein cariad tuag at ein brodyr a'n chwiorydd, ac I adlewyrchu dy gariad di i'r byd. Rwyt ti wedi ein galw I fod yn oleuni yn y byd ac yn dystion I ti. Gad I oleuni ddisgleirio drwy ein bywyd a'n gwaith, mwyn i'r rhai sydd mewn tywyllwch ddod o hyd I ti. Gweddion dros y fyd sydd heddiw mewn ofn a trystwch. Gweddion dros ein cymunedau a'n cymdeithasau, ein cantrefi a'n teuluoedd, a'n ffrindiau I gyd. Diolch ein bod yn medru cysylltu ein gilydd drwy'r ffyrdd digidol fel hyn, a gweddion ein bod yn codi calon wrth godi'r ffoni eraill. Gweddion dros bawb sydd wedi ei effeithio gan Covid-19. Dros y rai sy'n drist a'r rhai sy'n sâl yn yr ysbyty neu yn eu cartrefi. Cyflwynon hefyd y rai hynny sydd mewn cartrefi gofal, heb fedru derbyn ymwelwyr a phawb sy'n hunain ynysu. Cyflwynon yn hunain ein hamgylchiadau a'n teimladau I ti.
Diolch dy fod ti'n dduw ffyddlon, sy'n gwrando arno. Gweddion am dy gynhaliaeth a'r athnerth i bawb yn y dyddiau anodd hyn. Diolch am addewid Duw i fod gyda ni bob amser. Helpa ni i fod fel enfys a fydd yn dod â gobaith i fywydau eraill. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Helo blant, shwd i chi? Diolch i chi am ymuno â fi ar gyfer y gwasanaeth yma bore yma. Wel nawr te, ni wedi bod yn sôn am yr enfys bore yma, yndyn ni. A mae'r enfys yn bwysig iawn a mae'n bert ac yn lliwgar iawn hefyd. Faint ohonoch chi sydd yn cofio sawl lliw sydd yn yr emdys? O byddech chi wedyn uwch? 7 meddech chi? Ardderchog 10 mas o 10. Faint ohonoch chi sydd yn cofio pa stori yn yr Hen Testament sydd yn cynnwys enfys? Stori Arch Noa? Ardderchog, da iawn chi. Faint ohonoch chi sydd yn cofio pa liwiau sydd yn yr enfys? Wel, mae yna gliw o'ch blaen chi fan hyn, mae yna 7 lliw, a dyma nhw i gyd. A pan bydda i meddwl am liwiau'r enfys, mae'r lliwiau yn fat goffa i am bethau arbennig. Dewch i ni gael mynd trwy'r lliwiau gyda'n gilydd. Gynta i gyd, lliw coch. Pan bydda i meddwl am y lliw coch, bydda i meddwl am gariad. Bydda i'n licio bita rain ambell waith, tomato. Chi'n gwybod beth yw'r enw Cymraeg ar tomato? Afal cariad yn dyfe. A phan bydda i'n bita tomato, bydda i'n meddwl am y lliw coch ac yn meddwl am gariad. Mae'r lliw coch felly yn gyflenwi ddiolch am gariad ein teuluoedd, am gariad ein ffrindiau ac yn arbennig am gariad Duw. I ni'n dod wedyn at y lliw oren. Pan bydda i'n meddwl am y lliw oren, bydda i'n meddwl am yr haul yn machlud. Pan mynd ni'n cael cyfnod heilog fel i ni wedi cael yn ddiweddar, mae'r haul yn machlud yn y nos yn dywe, a mae'r awyr yn oren, mae'n hyfryd iawn, mae'n bert iawn. Pan bydda i'n gweld yr haul yn machlud a'r awyr yn oren, wy'n diolch am ddwyrnod arall. Diolch am bopeth i ni wedi gweld ac wedi dysgu ac wedi clywed yn ystod y dwyrnod hwnnw. Ni'n dod wedyn at y lliw melyn. A phan mynd ni'n meddwl am y lliw melyn, ni'n meddwl am yr haul, ac i ni wedi gweld tipyn o'r haul yn ddiweddar yn dyn ni. I ni'n diolch am yr haul, i ni'n diolch am y golau am yr haul yn ei daflu, i ni'n diolch am wres yr haul hefyd. Mae popeth fel sy'n edrych yn neisach yn yr haul. Mae'r haul yn bwysig iawn mewn bywyd ac i ni'n diolch am yr haul ac am y goleuni hwnnw. I ni'n dod wedyn at y lliw gwyrdd. A pan wy'n gweld y lliw gwyrdd, fe'n meddwl yn union syth, mae angen toli'r lawnt. I chi'n hoffi gweithio yn yr ardd? Mi rydw i'n hoffi gweithio yn yr ardd. Ond mae'r lawnt oherwydd yr haul yn tyfu'n gyflym iawn y dyrnodau hyn. Pan byddai'n gweld y lliw gwyrdd ac yn meddwl am y gwair, i ni'n meddwl am y coed, i ni'n meddwl am y dail, i ni'n meddwl am y perthi a'r llwyni, ac i ni'n meddwl am greadigaeth Dduw, ac yn cyfle i ddiolch am ei greadigaethau. A chofio hefyd bod rhaid i ni fod yn ofalus iawn o'i greadigaethau ac i wneud bopeth bosib i warchod ei greadigaeth. I ni'n dod wedyn at y lliw glas. Os di'r gwyrdd yn atgoffa ni o'r ddeiar, mae'r glas yn ein hatgoffa ni o'r awyr ac o'r môr hefyd. Mae'r awyr a'r môr yn bethau arbennig iawn ac eto, mae angen i ni warchod yr awyr, cadw'r awyr yn bir ac yn lan a'r môr hefyd. A mae'r lliw glas, yr adeg yma hefyd yn atgoffa fi o rhywbeth arall o hwn. Y sebon yma. Oherwydd i ni'n cael ein hannog yn dyn ni i olchi'n dwylo'n dda iawn. Tybed os gyda chi sebon glas yn eich tŷ chi fel sydd gyda ni yn ein tŷ ni. Golchi'n dwylo'n dda mwyn atal yr hyn goronavirus yma rhag lledu yn ein byd ni. I ni'n dod wedyn at y lliw indigo. Nawr, sneb cweit yn siŵr
Pa liw yn union yw indigo? Odyw e'n las tywyll neu odyw e'n borffor tywyll? Mae gyda fi ffrwythau arbennig fan hyn, blueberries yw'r hyn. Bydda i'n bita'r ffrwythau yma gyda'n brecwast. A mae'r hein yn agos iawn i liw indigo. Ac felly, mae'r lliw indigo yn gyfle i ni ddiolch am y ffrwythau ni'n ei bita, a'r llysiau hefyd, ac am ein bwyd ni, ac am bopeth sydd ein cadw ni yn fyw ac yn iach. Ac i ni'n dod wedyn at un o'n hoff liwiau, sef lliw porffor neu fiolet neu piws. Mae sawl enw iddo fe'n dos e. Pan bydda i'n meddwl am fiolet neu borffor, bydda i'n meddwl am hwn, am goron. Ac i ni'n cysylltu coron gyda brenin neu brenhines yn dyn ni. Ac i ni'n cysylltu'r lliw fiolet neu phorffor gyda pethau brenhinol. Ac yn arbennig i ni'n cofio ac yn diolch am Iesu Grist, y brenin. Brenin yr holl frenhinoedd, y brenin gorau sydd wedi bod yn y byd yma erioed. Felly, chi'n mynd i gofio hwnna i gyd nawr. Coch i ddiolch am gariad, melyn i ddiolch am y machlyd, nag e? Oren i ddiolch am y machlyd, melyn i ddiolch am wres yr hael, gwyrdd i ddiolch am y ddeiar, glas i ddiolch am yr awyr ac am y sebon, indigo i ddiolch am y ffrwythau a'r llysiau a'r bwyd i gyd, a phorffor i ddiolch am Iesu Grist, ein brenu ni. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am wrando ar y stori hon, ac ar ôl yr emyn nesaf, fe fydd gen i stori fach i ddweud wrth yr oedolion, ond mae'n groeso i chi blant hefyd i aros mlaen. Hwyl fawr i chi am eich tro, edrych mlaen fawr iawn i'ch gweld chi cyn bo hir. Hwyl. Wel, diolch i blant yr ysgolion Sul a mae'n harwen i yn rhan gyntaf Oedfa. Ond mae'r enfys, mae'n bwysig i ni oedolion hefyd ydyn unig yn rhyfeddu'r plant bach. A wi ddim yn gwybod amdano chi, ond i fi, mae'r enfys ymlith y prydfertha o olygfeydd sy'n rhan o greadigaeth Duw. Mae'r saith lliw unigol i'w gweld yn glir yn yr enfys, ac eto maen nhw fel petai nhw'n ymdoddi naturiol i'w gilydd. Mae'n wyrth mewn gwirionedd yn dwi. Ac yn y Beibl mae'r enfys yn arwydd o obaith, gan i bod hi'n arwydd na fydd Duw yn byth yn torri air. Mae'n arwydd a osododd Duw yn yr awyr i selio i addewid o gariad mawr tuag ato ni ei blant. Mae stori Arch Noa yn stori sydd wedi'n swyno ni gyd ers i ni'n wedi bod yn blant bach yn yr ysgol Sul.
Ac mae gweld yr enfys yn amlwg o'n hamgylch ni heddi a chyment o bobl wedi gosod llun enfys yn ffenestri cartrefi, mae fel petai wedi ail gynnau'r diddordeb yno ni gyd yn ystyr ac arwyddocad yr enfys ac yn arbennig felly arwyddocad feiblaidd yr enfys. Beth yw neges yr enfys i ni heddi felly? Y peth cyntaf mae'r enfys yn ein atgoffa ni ohono yw am fawredd Duw. Mewn byd sydd yn llawn o bobl sydd yn ymfalchio ac yn ymffrostio yn ei galluoedd ac yn ei pwer a'i hawdurdod nhw'i hunain. Mae'n ddaw beth i ni oedi o bryd i'w gilydd a chael ein hatgoffa o sofraniaeth Duw. Mae'r enfys yn ein hatgoffa ni o hynny oherwydd bod hyd yn oed yr enfys yn rhan o greadigaeth Duw. Ond fe fydd rhywun yn rhywle siŵr o ddadle bod yr enfys yn ddim byd mwy na ffenomen yn gwbl naturiol sy'n cael ei chreu gan dŵr a golau, a'i bod yn rhan o broses natur. Wel, fedrwn ni bethau dadlen erbyn hynny, ond da yw cofio hefyd taw Duw natur yw ein Duw ni. Mae'r natur sy'n cynhyrchu bwa'r enfys yn natur o waith Duw. Ac o weld bwa'r enfys a'r nerth rhyfeddol sydd yn y broses rhyfeddol o'i chreu, a'r modd mae bwa'n hawlio ei lle yn yr awyr, ond nid yw hynny yn ein atgoffa ni o natur Duw. Yn ein hatgoffa ni o siwt un yw Duw, ei fod yn fawr ac yn bwerus ac yn holl alluog. Mae'r proffwyd Eseia wrth ryfeddu ar fawredd Duw yn annog i ddarllenwyr i edrych i fyny i'r awyr. Codwch eich llygaid i fyny, meddai Eseia. Edrych pwy a fi'n creu'r pethau hyn, pwy a fi'n galw nhw mas o'i lle fesul un ac yn rhoi enw i bob un ohonynt. Gan faint ei nerth, gan ei fod mor eithriadol o gryf, nid oes yr un ar ôl. Ie, pwy a fi'n creu'r pethau hyn yn wir. Mae'r enfys yn siarad am fawredd Duw. Codwn ein llyged oddi ar y pethau materol bob dydd sydd yn ein denu'n sylw ni drwy'r amser, ac o weld yr enfys, ystyriwn o'r newydd fawredd yr arglwydd. Mae'r enfys nid yn unig yn ein hatgoffa ni o fawredd Duw, ond hefyd o berffeithrwydd Duw. Pan welwn ni pa mor gywrain a pherffaith yw gwaith Duw, mae hynny i fi tybeth yn datgan perffeithrwydd i gymeriad hefyd. Mae'r enfys yn ei hysblander mor hardd, fel na fedrwn ni disgrifio hi'n iawn, mae mor fawreddog. Os yw gwaith Duw mor berffaith, sut olwg sydd ar Dduw ei hun? Wel, wrth gwrs, dydyn ni ddim yn gwybod siwt un yw Duw o ran ei edrychiad, ond i ni'n cael awgrymiadau o natur i gymeriad mewn sawl man yn y Beibl, yn enwedig yn yr Hen Testament. Mae'r proffwyd Habacuc yn dweutho ni bod Duw yn berffaith yn ei birdeb. Mae'r salmydd yn dweutho ni mewn sawl man i fod yn berffaith o ran ei gymeriad. Mewn un man yn arbennig mae'r salmydd yn sôn am berffeithrwydd i hawddgarwch. Un peth o fynnais gan yr arglwydd, medde salmydd. Dyma rwyf yn ei geisio, cael byw yn hir arglwydd holl ddyddiau fy mywyd i edrych ar hawddgarwch yr arglwydd. Mae Duw nid yn unig yn gryf a phwerus, ond mae e hefyd yn ddoeth. Mae e'n gyfiawn, mae e'n sanctaidd, mae e'n llawn cariad. Mae e'n rasol, yn llawn tosturi a thynerwch tuag at i bobl. Mae'r byd heddi yn llawn bobl bwerus, wel bobl sy'n credu i bod nhw'n bwerus dipyn. Ond gyda'r elfen o bwer ac awdurdod, yn aml iawn mae yna bethau eraill yn mynd ar goll yn dos o'i cymeriadau nhw. Mae yna bethau yn heisiau o'i cymeriadau nhw. Maen nhw'n brin iawn o dosturi yn gwamal. Ond mae Duw yn wahanol. Odi mae e'n bwerus, odi mae e'n berffaith yn ei holl ffyrdd. Pe bai e ddim yn berffaith yn ei holl ffyrdd, fydd e fe'n dduw pwerus a bygythiol a chreulon, ond nid Duw fel na yw e. Mae e'n bwerus, ond yn llawn cariad a thrigaredd a thosturi. Mae e'n berffaith yn rheoli'r ffordd y mae'n gweithredu i allu. Mae'r enfys nid yn unig yn ein hatgoffa ni o fawredd Duw ac o berffeithrwydd Duw, ond hefyd mae'r enfys yn ein hatgoffa ni
o addewidion Duw. Mae'r plant isios wedi cyflwyno hanes archnoi ni. Ac yno ni'n cael ein dysgu bod yr enfys yn warant o addewi Duw na fyddai fyth eto'n dod â dilyw i'r ddeiar gyfan. Mi roedd yr enfys yn arwydd gweladwy gan Dduw y byddai'n cyflawni addewid yn union fel petai'n arwyddo'r cyfamod, sef yr addewid a wnaed rhyngddo ef a ni. Mae'n ddad goffa'n hunain nad yw Duw yn un sydd yn torri i air. Mae Iesu Grist, sef addewid mawr Duw, yn sôn fwy nag unwaith am y pethau fydd yn mynd heibio, ond y bydd ei eiriau ef yn sefyll. Yn ef ar ddeiar ant heibio, meddai fe, wrth esbonio gwers y ffigysbren i'w ddisgyblion. Yn ef ar ddeiar ant heibio, ond fy ngeiriau i, ni ant heibio ddim. Mae Duw yn glynu wrth i addewidion. A ddawodd arwain i bobl Israel yn ôl i'w gwlad ac fe wnaeth. A ddawodd sefydlu gorsedd Dafydd ac fe wnaeth. A ddawodd anfon y Meseia Iesu Grist i ddymchwel i holl elynion ac fe wnaeth. Mae addewidion Duw i fod yn ffyddlon i ni mor sicr a'r enfys sydd yn yr awyr uwch ein pennau. Ac mae angen heddi yn y dyddiau gofidus a dryslyd hyn i fod yn fwy ymwybodol o'i addewid o'i gwmni a'i gynhaliaeth a'i arweiniad ac eriod. Cydnabyddwn i fawredd a chydnabyddwn i berffeithrwydd, ac ymddiriedwn yn llwyr yn ei addewidion. Ond uwch law pob peth, cofiwn bod Duw y tu cefen i ni yn ein hannog ni ymlaen, o'n blaen yn ein harwen, ac wrth ein hochor yn gwmni. Mewn storm ac mewn hindda, mewn glaw neu heilwen, chwiliwch am yr enfys. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd yn blant ac oedolion am eich cwmni yn ystod yr Oedfa hon. Diolch arbennig i gwmni recordiau sain ac i Ysgol Gynradd Gymraeg y Dderwen Caerfyrddin am ganiatâd i ddefnyddio'r gerddoriaeth. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel a chadwch yn iach, da bo a phobendydd i chi gyd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.